Rohorwi. Ha? Asar rohorwi ekdom amtwi khaiwi rwmani. O, bo phai rikha ta? O, jolijagwi. O, kwpal. O. Nwng aro thangwi phano gari kai thani ta, ang nono gari bara rohor rwano. Do, ani yago bo tini aswk rang kwrwi. Tobo nono rohor rwsino. Nwng mono o, oro gari ma mano sido, lama o. Do ako do, hambai. Si bai. Hambai. Ha, hamjakha na? Nono hamjakha. Au, au, do, do. Hambai do. Ang se nono khairogwi tongkha, mo bahai khe himwi thana hwnwi. Tobo nwng aro kosto khe himwi gari kai thang sidi auto. Oro mankhai to chamani no. Oro khe batha glak kha ta. Do ako. Thang sidi do. Thang sidi. Kai mankha ang nono tono rikha mo. Abo nwng kosto wng sinai ta. Thani. Tam khanai sa. Au, au, tei to. Thang sidi, thang sidi. Oh, yakung hamjaya ta, yak bo hamya. Bai khe himwi thanai bo, cycle bo kaimaya ta. Uf, nogwi bai khailoko.